Það betur, sigur í fyrsta leik, áttan á úrslutum, hvað hérna, hvað skóð þannig að sigur fyrir þína menn heldur við? Ég held að það hafði bara verið karatið, þegar við erum, ég held að við sjöfum leitað að leiða alltaf leikinn og þeir komu sig niður í alltaf 3-4 stið, við komum svo alltaf aftur upp í tíðutíð á milli 10 og 15 og ég segi bara þessi karatið. Já, þú hérna, þú verður það bara þessi leikur öll merki úrslitakeppnis leiks, alveg bara frá fyrstu mínútu. Já, þetta var gaman, ég meina var stemning í húsinu og það var bara gaman, mjög mikið að sláttum og annað og dómararnir að gera sinn bestu við að halda það góður línu. Já, það hérna, og kannski erfitt á tímum sem þessum. Já, ég vil ekki vera þeir á þessum tímum sem er þeir í gangi hérna. Nú hérna, nú gerir þið vandalega ráð fyrir að Keflvíkingarnir mæti dýrvitlausir norður í Sikkin? Já, bara eins og alltaf, þeir mæti dýrvitlausir þennan leik. Já. Þótt að þeir eru örugglega vilja gera þetta betur, en ég meina við erum náttúrulega mæli dýrvitlausir og reynum að halda heimavallarréttinn sem var nógu stilaði. Hvað þurfið þið að gera til þess að gera það heldur? Bara sýna sama karakterinn og laga þessi mistök sem við erum að gera í vörninni sem við erum búin að ræða alla vikuna. Já. Það er að við séum bara fínir. Þið ætlaði að taka þetta, hvað, 3-0 væntanlega? Við tökum það bara eitthvað ekki einu og sjá það. Já, eitthvað ekki einu, ok. Klassist.